Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala hadzal makan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi sayyidil anam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil mujtahidina wal kiram wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda wat tuqa. Syukur alhamdulillah. Marilah sama-sama kita memuja dan memuji kepada Sang Ilahi Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, di mana oleh Allah pada uroe nyang sangat berbahagia nyoe, Allah telah memberikan rahmat dan hidayah, petunjuk lewat karunia-Nya yang luar biasa. Allah berikan rahmat dan sejahtera. Allah titipkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Allah pula yang telah mempersehatkan kita semua dari kebiasaan datangnya sebuah penyakit, tapi Allah hindarkan di setiap penyakit. Kru seumangat aneuk-aneuk kamoe banmandum, baik dari SMA maupun dari MAN. Bapak Ibu Dewan Guru yang kami muliakan, sangat istimewa penghormatan kami kepada Yang Mulia Bapak Kepala Sekolah MAN, MAN berapa ini? Oh, MAN 5 Sigli, Kabupaten Pidie, yang bertempat di tempat yang sangat mulia ini, yakni di Gampông Aré. Kru seumangat, alhamdulillah, hai aneuk meutuwah telah bertemu kembali dengan geutanyoe banmandum bak tempat yang sangat mulia nyoe, guna tak lain dan tak bukan hanyalah semata-mata untuk memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe selalu mengucapkan alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih telah Engkau berikan kesehatan dan kesempatan kepada kami semua. Dapat kami langkah bak tempat yang sangat berbahagia ini guna untuk mentakzimi dan berbakti kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian penghormatan kami kepada Muspika Plus Kecamatan Delima, istimewa kepada pucuk pimpinan MAN 5 yang sangat geutanyoe mulia dan geutanyoe banggakan, dan juga kepada seluruh pimpinan-pimpinan pondok pesantren, dewan guru yang masih bernaung di bawah tampuk MAN 5 Kota Sigli, dan juga penghormatan kami yang kami muliakan kepada segenap lapisan masyarakat yang ikut hadir pada acara yang sangat mulia ini, yakni melaksanakan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat sebuah momentum yang sangat mulia, yakni memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, banmandum geutanyoe Adak jeuet nibak uroe nyoe hai neuk meutuwah, beutôi-beutôi tameuseuleah, taduek siat tapeugah-peugah haba. Taduek siat untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kadang ingin berbakti ngon ridha Allah, insya Allah geutanyoe akan menjadi asoe syeuruga. Kru seumangat, aneuk ban bandum, óh lheueh geutanyoe tapujoe keupada Allah, óh lheueh tameuseulaweuet keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, óh lheueh tapeurayeuk dan tatakrim keupada pimpinan geutanyoe dan keupada seuluruh dewan guru ban bandum nyang na sajan geutanyoe, baik guru honorer maupun guru P3K, baik yang telah lewat ataupun tidak, alhamdulillah, dewan guru ban bandum, kru seumangat di ateueh partisipasi droeneuh, wahai dewan guru, geubri lé Allah Subhanahu wa Taala bak mulia di dunia dan bak mulia pula di akhirat. Amin. Hanya, na galak tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Galak. Keudali lagak, keudali galak, lagak watée takeu suasana. Nyan ija meukeupre-keupre, meukeupri-keupri. Lagak that-that. Ilôn lôn miké sang-sang kon bak MAN 5. Sang-sang kon bak MAN 1 deh. Tapi alhamdulillah, taeu treuk perkembangan, teuma isai lé potensial geutanyoe. Yang diharapkan bukan rot segi sandang dan pangannya, tetapi yang dinampakkan oleh ilmu agama yang dimiliki oleh setiap siswa di MAN 5 yang sangat geutanyoe muliakan nyoe. Insya Allah Bapak ramé tanyoe nyang juara-juara tinoe, Pak. Mungkin nyoe meunan. Hai meunurot deungoe-deungoe beurita, ureueng nyan peugah, "Awak MAN hayeue, awak MAN hayeue, awak MAN hayeue." Awak MIN hana lawan. Hana lawan teuma ngon aneuk MIN. Tapi nyang namun, hai neuk meutuwah ban bandum, baik siswa maupun siswi, nyang lôn harapkan hai neuk meutuwah bak gata nyoe nyang agam-agam, hanya beunalah gata ureueng nyang taat keupada Allah, bék nalah gata ureueng nyang beunci bak jalan Allah. Wahai aneuk-aneuk kamoe dari MAN ban bandum, gata nyoe ka rayeuk-rayeuk, gata nyoe ka balek neuk meutuwah, gata nyoe hai neuk meutuwah, jak mita bak ridha Allah nyang peunteng aneuk meutuwah, jak mita ridha Allah. Bék lalée neuk meutuwah deungon dunia. Dunia nyang taikot neuk meutuwah tinggai sinoe. Tapi geutanyoe akan tawoe bak alam baqa. Nyang keujeuet, ho gata aneuk inong meutuwah dari MAN, baik dan gata undangan ataupun kon. Nyang paleng that peunteng aneuk meutuwah, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna ibnu Adam wadiyaini min dhahabin latamanni ilaihima thalathan, la jaufa ibnu Adam illa turab." Nah, piôh, jamé-jamé. Selamat datang tamu-tamu yang istimewa. Aneuk miet agam bék minah. Aneuk miet agam bék minah u likot. Duek keunoe, keunoe duek. Nah, keunoe, dah u likot nyoe keunoe jeuet cit. Maham wak-wak deuek. Ha, lagée beuna teumpat cit. Ha. Beuna bangku awak nyan iduek-duek. Bék iduek di likot, dah lam kupée deungoe dakwah. Nyang peuduek dakwah awak nyoe. Ha, lagée nyan. Nampak pih ramé di bangku mantong blah rawi. Leubeh paih. Ha, tamong ni inong blah reudeh jeuet cit. Ha, lagée nyan. Tamong blah reunoe jeuet. Ha, tamong keunoe mandum, ha, lét-lét sagoe jih pih lét mantong. Ha. Ipat sagoe jih lét mantong, seb aneuk inong. Duek beurata keunan sagoe nyan. Ka. Kon tapinah na agam ka kacau ya, duek ho nyang galak keudroe. Salah-salah ya main HP beutôi-beutôi teupeu. Nah, lagèe nyang tapeuriksa, beutôi awai deh, mandum-mandum main HP. Hana teumé deungoe ureueng nyoe dakwah. Adak mi deungoe HP lam dakwah nyan saboh alhamdulillah. Nyang lagèe nyan. Ya, neuk agam-agam jih, yue jak keunoe deungoe dakwah neuh. Keunoe, keunoe, keunoe. Keunoe, keunoe, tamong. Ya, lagèe nyan. Ya ibnati, hai aneuk inong lôn. Ya ibni, wahai aneuk agam lôn. Irkab ma'ana. Ék keunoe di ateueh keundaraan lôn. Nyoe seolah-olah geutanyoe uroe nyoe taduek di ateueh keundaraan. Keupeue tujuan? Untuk tamita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh ureueng nyan beusama lôn dalam syeuruga. Wahai aneuk nyang meutuwah, beubeutôi-beutôi tataat keupada Allah, taibadat, adak jeuet hai adoe. Umu donya ka lagèe nyoe, watèe tangieng nanggroe donya nyoe ka diambang dekat that deungon kiamat. Na meu-eu mandum bak HP kan? Kiban keujadian di nyan beuneuteupeu nanggroe Palestina nyan nanggroe nyang dicinta lé Nabi. Keudali watèe Nabi neuisra wal mi'raj, hana neupiôh bak masjid nyang laén keucuali Palestina. Beurangkat Nabi dari Masjidil Aqsa, neuék keudéh u langèt u Sidratul Muntaha, nyang sinan phon. Nyan meurupakan nanggroe nyang paleng hebat. Nyang keujeuet, geutuléh lam kitab, lhèe boh tanoh hareuem nyang paleng di dunia, nyang paleng hebat di dunia nyoe. Nyang peurtama tanoh hareuem Makkah, nyang keudua tanoh hareuem Madinah, nyang keulhèe yaitu Masjidil Aqsa di Palestina. Nyan tanoh hareuem nyan. Makna tanoh hareuem sinan, hanjeuet berbuat onar, hanjeuet bri keusalahan-keusalahan. Bahkan untuk tajak peubuet rukon haji dan rukon umrah, nyoe wajéb geutanyoe niet ihram. Maka oleh karena nyan, lhèe boh masjid nyang paleng hebat ateueh rhueng donya, adak jeuet meunyoe na raseuki, meunyoe hana halangan sapeue, cit geuyue kunjong geutanyoe keunan. Tajak u Madinah, karena na kubu Nabi sinan. Tajak u Makkah, karena na Ka'bah sinan. Tajak u Palestina ataupun bak Masjidil Aqsa, karena masjid nyan na kheueh saboh teumpat nyang Nabi watèe neuék u Sidratul Muntaha neudong di ateueh sineuk batèe. Nyan bak batèe nyan paleng istimewa keuhebatan Masjidil Aqsa. Maka oleh karena nyan, meutuwah, geutanyoe uroe malam hai adoe hai, adak jeuet umat muslim, ureueng Islam nyang musibah, ureueng Islam nyang le that musibah di Palestina, nyan adak jeuet geutanyoe beuikot andil untuk tabantu ureueng nyan. Adak jeuet tabantu ureueng nyan nyang tuha. Na aneuk manyak nyang leupah that sayang. Watèe ka keunong bangunan, ibom lé Israel, putôh jaroe ayah jih. Ayah meugitan, jaroe ayah jiteusuek luwa, ijugom jaroe dimat, diklik di rot ie mata. Ayah, ayah, ayah. Laén mak jih hana lé, ayah jih hana lé, na sidroe aneuk manyak, tinggai jih sagai sibatang kara. Meunyoe sikula mantong ijak SD glah 6, tapi na aneuk bayi dalam lubong jih diklik meungarangong di rot ie mata. Nyoe bandum keujadian hana sayang geutanyoe, sayang. Keumanai teungku kiban cara tabeudôh tamuprang, hai? Ha? Hai, dah hanjeuet tamuprang, beda meujeuet tamuprang bihom. Tanda jih tanyoe jeuet tamuprang di mandum nyoe, paléng na jeuet tamat AK-47, M16. Meubudoi ngon tayue tembak lutông mantong u luwa rhot. Bèk lé tapeugah tayue mat AK-47, M16. Nyang meubudoi ngon tamat tok lutông tatembak, kon céng. Lutông timbak nyang ubé raya deuh han keunoe. Ya, deuh. Apalagi tapakai tamuprang. Teuma kiban sejarah nyang ikot andil di atas. Al-Islamu kajasadain wahid. Islam lagèe tuboh nyang saboh. Kiban cara buroe andil geutanyoe na lam kawan nyan. Sumbang, ubé nyang muda. Nyang lagèe nyan jih. Han padang ada dipai bendera mantong nyang dua. Latèe tadi li, telok-telok, lagèe sumbangan keu Palestina nyang 2000 saboh. Oke, maaf. Ya, ada meunan cara. Hai. Ya, na umai pèng ah. Meunyoe hana, hana peue uroe nyoe. Tapi ingat, kiban cara man geutanyoe nyoe. Ka hana iteubiet meu-10 juta, hana iteubiet 60 juta, hana pèng. Tingkat meu-1 juta beuna. Alhamdulillah. Padum iteubiet, Pak? Alhamdulillah, kru seumangat. Ya, tu. Luar biasa, kru seumangat. Bismillah. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Hana meurumpok nikmat bak laén keucuali pemberian Allah. Terus semangat, alhamdulillah. Ya, lagèe nyan. Nyoe keuh nyoe keuhebatan geutanyoe. Tanda al-Islamu kajasadin wahid, Islam lagèe tuboh nyang saboh, nyoe adoe meutuwah, beubeutôi-beutôi. Beubeutôi-beutôi, tulus, ikhlas karena Allah. Hanya, na nyang gohlom jok. Na nyang gohlom jok. Hana. Meunyoe nyang gohlom jok, jak jok ju bak bapak tu. Ya, lagèe nyan. Meunyoe na mak nyang kaya, ayah nyang kaya, takheun ayah kirém péng lôn jok. Keupeue? Na jok. Ngon lôn. Pat? Palestina. Ngon lôn nyang sabe ngon lôn, lôn ka abéh musibah, rumoh nyang hana lé. Mak nyang hana lé, ayah nyang hana lé, keuluwarga jih hana lé. Tinggai jih sibatang kara. Adak meucit jih puwoe keunoe, sunggoh tacok tapuwoe keunoe. Tapi han itewoe. Meuseu boh ni aki dan meuseu na tacok nyang laén tapuwoe keunoe itewoe. Hana. Lebih baik mati syahid ketimbang hidup tanpa bermanfaat. Nyan, di awaknyan begitu keunong aneuk muda maté syahid, nyang program jak muprang. Aneuk manyak cucut mantong, nyang ban-ban rayeuk, tatanyong bak aneuk manyak nyan tingkat SMA santeueng ngon tanyoe, tingkat man santeueng ngon tanyoe. Watèe tatanyong bak aneuk manyak nyan, hai nyak, tatanyong. Siap gata untuk kaminah daripada nanggroe Palestina nyoe? Tidak. Karena mereka itu menyintai tanah Palestina merupakan tanah hidup para rasul. Hebat tanah. Nyan asal usul di Palestina nyan beuteupeue lé gata aneuk meutuwah. Nyan nanggroe nyang phon tamong keunan adalah Nabiullah Yakub alaihi salatu wassalam. Soe tamong phon? Nabiullah Yakub. Nyan Israel pajan bara seupôt, jak peuhebat-hebat droe. Jak peureman-reman droe troh keunan. Pakon dianggap awaknyan nyan negara droe di. Uroe nyoe kiban cara tameulakée uroe malam, Palestina nyan beumerdeka. Allahumma a'izzil Islam wal muslimin, wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal Israilin. Bak neupeuhanco lé Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, awak kaum Israel yang mereka semuanya adalah Zionis yang dihancurkan umat Muslim. Bèk takang iman ya. Na ureueng kheun nyang cukôp brok kai lôn hai lôn pike lewat TikTok baroe malam baroe ta lôn kalon. Lôn kalon lewat TikTok, pun TikTok, pun tok tik. Lôn kalon dia. Hana guna tak berjuang ipeugah. Sebab lam awak Israel nyan na jih nyang Islam, nyang na ipeugah ulok-ulok. Nyang tukang prang, nyang angkat peperangan, angkat bicara prang untuk menghancurkan umat muslim di Palestina, nyan khusus, khususia peureuté kafé-kafé. Nyan teuh, peureuté Yahudi-Yahudi. Meunyoe Yahudi ka digrak uroe nyoe ipeuhanco Islam, nyoe Islam geutanyoe harus go. Aduh, ku hana bantu, aduh. Gohlom preh baru tu. Meunyoe ka yue prit. Ka yue prit, Pak? Jokowi. Cuba tapike kan, bak kalangan PBB jih dit ureueng Islam, inoe teuma. Pimpinan jih dit ureueng Islam, cukôp hai tu. Nyoe keuh nyoe. Maka oleh karena demikian, kru seumangat. Kiban cara negeri, bumi, para turunnya malaikat, negeri, bumi yang hidup mereka itu para rasul, anbiya. Memang luar biasa, ramé that ureueng nyan udeb di Palestina. Bahasa Tabrani nyan le that. Al-Quran yang selain daripada Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil, le intan nyan, suhuf, para suhuf nabi-nabi, le geupeutreun di Palestina, bah nam peue. Keuhebatan Al-Quran watée ka lheueh pernah hebat Taurat, Zabur, Injil. Man Al-Quran leubeh watée ka lheueh na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Nabi geutanyoe pakon pasai neubeurangkat dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa ilée. Ayat Al-Quran tuléh nyan. Beurangkat dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa. Óh lheueh nyan barô Nabi geutanyoe ék u langét. Nyang tujuan jih untuk meunerimakan peurintah Allah Subhanahu wa Taala, yakni seumbahyang. Maka Nabi cukôp that brat. Na saboh thon nyan pernah prang di Palestina nyan cit untuk meubebaskan Masjidil Aqsa daripada kafé-kafé bak watée nyan. Cit ka awai kon, watée masa Nabi ka lheueh pernah neuseurang awak kaum kafé. Tapi awaknyan mantong sakét até keu Islam. Ka geutanyoe nyang udeb nyoe nanggroe nyoe di bumoe Aceh Darussalam, beuingat ngon kafé seukeudar meuturi mantong ka jeuet. Seukeudar biasa-biasa mantong ka jeuet. Hana meucéh meuaneuk adoe aré, meuaneuk aduen aré. Biasa mantong. Cuba ingat kai program lam ayat Quran ka awai meutuléh, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi ngon Nasrani meunyoe gohlom jipeuhanco agama Islam. Benda lagi mana? Sun bacut dimeukeusut karab hasé, dipreh-preh ulama teungeut, nyang ubit-ubit dipeukafé. Sun bacut dimeukeusut karab hasé, dipreh-preh teungku teungeut, nyang peujuet-peujuet dijeulok gambé. Ya. Keu nyang meunan. Tapi hebat that ureueng awai bak geuteun agama beutôi-beutôi keu. Buka hai teungku. Teukeudi ukeue nyoe tanyoe ka itamong dalam masa pilpres ataupun pilkada ataupun pileg. Keu nyang meunan. Nyan taeu nyang tah ureueng nyang tem bantu keupada agama Islam. Tah ureueng nyang tem bantu Palestina keu depan. Tah ureueng nyang tem sayang keu agama. Meuteue, piléh geuchik meuteue meucaka. Sidroe geuchik ka tapiléh lam gampông. Kheun geuchik ipék bak baliho ujong gampông nyoe saboh, ujong gampông nyoe saboh. Tuléh geuchik nyoe tuléh. Kalau antum mengikuti kami, kalau anda memilihkan kami, kami akan perjuangkan agama Islam. Nyan, geuchik jéh meunan cit, geuchik nyoe meunan cit, meudua-dua tuléh. Watée tapeuriksa meusuboh, tameuseumayang meusuboh. Nyan peue ureueng piléh peue kon? Ulak thon tinggai tem, bèk beutôi tinggai grem, bèk galak teuh. Kon ureueng tét imam. Tapi meunyo taeu, bandua na agama, bandua na jak beuet, bandua ikot alim ulama, andil di dalam menegakkan kalimah tauhid, nyan barô teupeudeh. Meunyo hana, ulak thon tinggai tem, bèk beutôi tinggai grem. Empat kan? Bèk lé. Nyoe kata-kata nyoe nyang man ka kamoe piléh. Nyang glah lé tangka. Hah? Karab. Ha, meunyoe glah lé mungken. Di glah dua hom. Lagèe nyan. Meunyoe gata ka na hak dan ka troh watèe untuk diberikan hak dalam memilih, baik pilih presiden maupun pilih eksekutif ataupun legislatif, nyan gata siap untuk taperjuangkan kepada agama Islam yang sebenar-benarnya. Hai, pakon nanggroe jameun hanco? Di Libanon, di Spanyol. Pakon hanco Turki Utsmani jameun? Thon, aduh, 1924. Thon 1924, nyan hancur Turki Utsmani. Nyan beurota baroe Erdogan. Erdogan. Maka udeb Islam kembali. Masjid nyang ka lheueh pernah dipeugah keu leumo, nyang ka lheueh pernah ipeutamong bui keunan, ipeutamong asèe keunan, naudzubillahi min dzalik, geureubot kembali oleh Erdogan akan menghancurkan kaum kafir laknatillah, dan pula Erdogan memperkuatkan Islam. Mungkin insya Allah thon 2024, insya Allah, meunurot geutuléh dalam buku Abu Rauf As-Singkili, peue geutuléh gobnyan, bahwa 100 tahun masa akan datang, akan lahé di masa akan datang, setiap-tiap pemimpin ada orang yang afdal, digantikan afdal, setelah digantikan afdal, digantikan Islam ini dengan Islam yang insya Allah. Insya Allah. Bèk teuka pura-pura, ya. Nyoe, nyoe. Teuma uroe nyoe pakè teuma teungku teungoh haro-hara dum? Mungken saja jeuet bak Allah Taala geupeuharo-hara lé umat Islam. Geupeuharo-hara lé siat. Ka lheueh tarasa haro-hara, ka lheueh tarasa covid, ka lheueh tarasa peperangan, leubeh-leubeh tanyoe Aceh. 32 thon baroe jih hana pré di dalam masa peperangan. Paké, paké, paké. Laén ibeudôh nyoe, laén ibeudôh jéh, laén teroris, bermacam-macam. Naudzubillah min dzalik. Meuribèe ureueng ka lheueh maté. Nyan ureueng nyan uroe nyoe ho ka. Na kheueh tapanjatkan sebuah doa nyang ka lheueh geupeurjuangkan agama Islam nyang luar biasa. Hai neuk, nyoe gata nyang muda-muda, bèk sibok that ngon HP. Jeuet sibok ngon HP, tapi pakai nyang beutôi. Muphom kan? Cok HP kan hanjeuet pakai HP. Adak TikTok jeuet main HP. Bèk sampai na TikTok mudan ploh poh tupông ngon hana geuh. Puang lé buet tupông, puang lé boh manok. Peue? Deh jeuet buet kueh ma di rumoh. Dak buet tupông deh. Ah, jeuet meunan. Jeuet. Bèk sampai jak cok bak meunoe jak boh. Kadang-kadang lam dua boh lipèng habéh nan bak boh-boh. Meudeh nyang ék level. Gob nyang pakai jih geubuet. Neuk manyak muma. Hai, kon hanjeuet main TikTok. TikTok itu benar, HP itu benar. Dia tak salah. Hai peungeut di HP nyan. Ya kan? Tapi pemainnya yang salah. Kalau pemain main curang dan pemainnya curang, nya akan membawa kepada jurang. Ingat. Neu dari telepon ngon di luar jangkauan, baik peugah. Tut. Peugah nyang berarti kamu. Dia telepon ngon lain. You are calling Mister BBC you meaning. Ya kan? Ipeugah lagèe nyan. Preh lé that mungkin di luar jangkauan, sebentar lagi akan dapat dihubungi kembali. Tetap balik. Di mana peugah? Nyoe uroe nyoe, meunyoe salah bak cok buet nyang salah, nyan akibat jih bahaya. Meunan cit, bahkan ulama uroe nyoe hai neumeutuah, geuterjun di dalam politik nyang tujuan jih untuk beugot politik nyoe ke depan. Nanggroe Aceh, beubeutôi-beutôi nanggroe Aceh baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Beujeuet nanggroe nyoe nanggroe nyang gaséh Allah. Beujeuet nanggroe nyoe nyang gaséh Nabi. Beujeuet nanggroe nyoe nyang gaséh Rasul. Sesuai ngon nan. Sesuai ngon nan. Nan nanggroe Aceh Darussalam. Nanggroe Aceh Darussalam. Peusesuai geutanyoe Aceh Seuramoe Makkah. Makkah ideh, Seuramoe iduek keunoe. Cuman antara Seuramoe na meuikat ngon rambat jih. Ngon peue meuikat? Ngon rambat, na teupeue nyang rambat? Aku hana teupeue meusikrek kapalo. Nyoe meuié raminen, hana teupeue, ié raminen teupeue. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe lôn peurunoe tata cara jép ié nyang beuna. Na ikot live TikTok lôn. Nah. Bèk nia ikot mantong untuk nyang meutamah peue lagèe. Nyang meutamah flower, nyang meutamah berlian, bèk. Tapi neudeungoe TikTok neuikot jeuet, neuikot jalan nyang baik. Nyan na lôn peubeuet teuntang masalah adab makan dan pula adab minum. Padum ka lôn keuneuk? Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi, alhamdulillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Insya Allah, meunyoe na racôn di dalam nyoe, nyang beureutoh tanyoe lah. Teuma nyoe hana racôn. Nyoe. Nyoe na apa ya? Beujeuet, beujeuet neuh. Phôn baca bismillah. Jép ju. Aneuk alhamdulillah. Aneuk peuduek. Jih lhèe goe tugok geuyue jép ie. Aneuk keudua. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun bismillahirrahman. Jép. Aneuk piôh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Aneuk jép keu lhèe. Bismillahirrahmanirrahim. Ka lheueh tatarek, peuduek. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Meunyoe tatem amal nyan tiep watèe hana lheueh seumayang, dan tiep watèe, watèe tajép ie, watèe tapajoh bu, watèe beurangkaban mantong tapeutamong sesuatu lam rongga terbuka rot blah ulôn, rot babah geutanyoe, watèe tatamong sesuatu lam babah geutanyoe, nyan takheun tatem amal seulama sabe-sabe. Ya, insya Allah, walaupun hana deuh keuramat deuh, beureutoh glah teutamong. Meunyoe teukeudi hana beureutoh glah, kadang hana mangat, kalau lé gob han beureutoh glah deuh. Putra beureutoh glah kan na. Sikaroh teudeungoe bluk tu. Nyan faedah. Ente mamar. Ente amai. Tem. Ha, nyan apa itu? Bak nan teh leubeh-leubeh tanyoe lagak-lagak nyoe galak aneuk agam 10 droe tiga. Enam dua bilék. Beusimaen, beusimaun, beusiharun, beusibaka. Bilék. Ya. Makanya ubat beunawa akhlak budi pekerti yang mulia. Apabila antum menjadi, ingin antum menjadi orang yang benar di dunia dan di akhirat, menjadi orang yang menang di dalam penghidupan dunia, yang menang penghidupan akhirat, kun lahu taibun. Yang pertama harus ada kamu itu yang selalu bertobat. Demi muda, kadang na salah gata kan? Tiga-tiga kan nanti. Mata dan gerleng ni deh, ni kata. Leubeh-leubeh lapem gerleng piang na. Sampai tuléh, oh, meunyepat ramé, ramé follower. Bajée tan dua han. Nyan dosa dah dong tuha. Watée ka dosa teuma kiban cara? Tubu ilallah taubatan nasuha. Tobatlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya akan sebagai tobat nasuha. Ya Allah, bagaimanakah kehidupan aku ini? Dosaku yang penuh liku-liku penghidupan ini yang tak pernah aku bertobat sekali-kali dulunya. Sekarang aku ingin kembali kepada hadarat-Mu yang sebenar-benarnya aku bertobat dan penyesalan aku di seluruh dosa-dosa itu yang telah aku kerjakan. Ya Allah, dosa kamoe le that-that, ya Allah. Lagèe umpama ié laôt nyang awai goh surot laén ka teuka. Dosa kamoe, ya Allah, ya Tuhanku, lagèe umpama ôn kayèe nyang awai goh layèe laén kamoe, kamoe dah tobat. Nah, nyang dara-dara, bèk peudeuh aurat nyan beuh. Bèk peudeuh aurat. Nam oh bèk peudeuh aurat. Kon teukeudeh teubiet luwa deh, hai. Kon teukeudeh teubiet luwa teujak hana trok bajèe, hana sapeue-sapeue na keu. Tingkat dari rumoh, watèe suboh, tateubiet ngon bajèe piyama, jilbab hana, tarem broh ikeue rumoh. Deuh aurat geutanyoe dikalon lé ureueng lewat. Dau? Dosa. Nyoe hukôm. Hai, hai, hai. Meuseu lam rumoh teuh na bang ipar. Lam rumoh teuh na bang ipar. Jeuet deuh ulèe deh. Ha. Sigoe-goe meuseu kan, jak intai kula, pat dari beuah meuseu jak intai kula keunoe. Na beuah nyoe. Ha, pat dari beuah jak intai kula keunoe. Jak intai lé bang ipar sigoe, jeuet. Peue tahu lé, tang tabé gintan. Bahaya gintan lé bang ipar. Lôn mumat bang nyan tem tintom tu. Ai bang ipar ka biasa geumat lé A, dia tamat lé tanyoe. Gampang kan? Na keujadian kan? Gara-gara sering intat-intat baroe jih. Na teuingat na saboh masa. Gara-gara sering-sering intat. Pat, hai keujadian di Peudada. Keujadian di Peudada. Watèe keujadian di Peudada, nyoe peue ka karu bakam. Duek jeuet na peue. Duek, ibu dipersilakan. Nyan, alhamdulillah, makasih. Nyoe antai kursi. Nyan, troh uroe nyoe tunoe kursi. Hai, nyoe yub tenda hana peureulèe tunoe kursi. Nyang abu bang tunoe kursi, Pak. Di parlemen. Di parlemen. Pakon? Sebab kursi jih kursi panas, nyoe kursi dingin. Nyang seubeuna jih, meunyoe seucara ilmu politik, beuingat keu hadis Nabi. Hadis Nabi. Peue hadis Nabi? Saya'ti zamanun ala ummati, akan troh bak saboh masa di ateueh umat lôn, yafirruna anil ulama'i wal fuqaha. Manusia iplueng daripada ulama wal fuqaha. Yabtaliyahumullah salasa baliyatin. Akan geupeutrön bala lé Allah Subhanahu wa Taala lhèe boh bala. Nyang peurtama, kuhtin fil bala. Hai. Oh, ya, ya. Hai, neuk. Nyoe kata-kata nyoe lé nyang mat lé na tabeuet. Nah, na tajak beuet watèe malam nah. Bèk lalè ngon HP nyoe dua, beuet bak gurèe lé beuteuta. Masalah HP pakèk siat deuh troh rumoh. Meunyoe ka taduek lam dayah sabe-sabe ka na lé HP. Dan insya Allah tanyoe seulamat. Tapi meunyoe ka na HP sajan deuh, nyan teutap deungon roh video call. Lôn tanyong, hai. Hai. Peue huköm sidroe ureueng inong geupeuhah ulèe deuh peue-peue nyang na lewat video call? Kiban huköm? Kadang-kadang cit dua, peue PS, lawan antara dara barô, calon dara barô ngon calon linto barô. Nyang mana? Nyan bagi huköm. Hana jaweueb. Hareuem aridi. Kiban jawaban jih? Hareuem aridi. Kiban hareuem aridi? Watèe kalon lé siblah lé, oh, cukôp lagak jih goe. Lagak jih. Ya. Inan keuh teujadi huköm haram aridi. Adak ka lheueh na peurumoh droe mantong galak keu ata lam HP nyan, nyan huköm hareuem aridi. Meunyoe seukeudar kalon meunan lam HP, nyan kalon bayangan, hana huköm hareuem hakiki, sabab tangieng bayang. Meunyoe tangieng bayang di lam HP nyan, lewat, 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 cukée, lewat, cukée. Uma cut bul pada gadat. Nyan beutôi ya, kema cut bul. Ya. Ya mana? Na ureueng galak, uma galak. Nyan meunyoe membogi kepada madinah syahwat, inan jeuet keu dosa. Tapi meunyoe hana membogi kepada madinah syahwat, hana peue-peue. Sekedar kalon mantong lewat, mantong lewat, mantong. Lagèe tanyoe lewat bak jalan, na ureueng inong ayo Honda. Nyan lagèe meunyoe hana tangieng ateueh ureueng inong, takot ureueng inong nyan ipamé bak Honda geutanyoe. Leubeh-leubeh Honda Warrior lah. Honda apa? Na aneuk miet sekolah ada Honda Warrior. Tapi meunyoe jameun na apa? Inoe han that maju lé. Inoe ka maju handphone nyoe. Hôi ajak handphone. Na handphone yum 40 juta. Ai pike awak le péng. Ai pike. Tanyoe kan, lak dong dengan tem, betul dengan gerhem dah. Lagi. Ka. Kembali. Hadis Nabi meunoe pernah neukheun, akan troh singoh bak saboh masa, meunyoe manusia nyoe ka diplueng daripada ulama, hana jideungoe lé haba teungku, deungon alasan teungku berpolisi, deungon alasan teungku ka lagèe nyoe lagèe jih, dong le that peue ka. Nyan preh bala akan troh geujok lé Allah Subhanahu wa Taala lhèe boh bala. Nyang pertama, kuhten fil balad. Peue makna kuhten fil balad? Krisis akhlak, krisis iman. Ureueng beuet hana galak lé. Hai, biasa kan? Ya beuet ni mita TPA. Nyoe ci pareksa rata-rata pesantren ureueng nyoe kayu, kecuali pesantren nyang beutôi-beutôi rayeuk. Dayah Budi nyan, apa ya peugah? Yue ureueng dum na cukup batang tamah ramé alat na. Nyang lagèe dayah Abu Kuta ideh sama dengan ideh bak kamoe. Nyang lagèe nyoe dayah-dayah rayeuk, hana istilah kata-kata di tuyong. Meunyoe dayah-dayah gampông-gampông biasa-biasa, leubeh mangat-mangat keudroe. Tadeng bak aneuk miet, man nyoe. Ayah, lam muda-muda nyoe lé. Nyoe lam man-man nyoe, nyang man-man man. Kira-kira nyang kata-kata nyoe na ya beuet? Nah, peuleuh ya beuet, peuleuh main. Lam le ya beuet, alhamdulillah, mudah-mudahan beupeutunyok lé Allah. Amin. Amin. Tapi hana meudoa, hana kebahagiaan di dunia dan akhirat meunyoe hana gata beuet. Nyang keujeuet tameunoe lôn peugah, tobat, ibadat, harkat, istirahat, nyang meurumpok keumeunangan dunia dan akhirat. Putra ulang, tobat, ibadat, harkat, istirahat, bihat tuboh ya. Bèk jaga poh 3 malam. Meunyoe ka taéh jeuem poh 9, aneuk tuah nyan ka hana lé nyan. Ka teuh jeuem poh 9, poh ubeuet. Padub poh ubeuet? Ha, poh 1, poh 2, poh 3, nyan ka poh ubeuet. Nyan lagèe nyan, poh meu'en pancuri nyan. Tanyoe kon muda nyan aneuk tuah, bèk meujaga. Cuma dan biasa na goe-goe kamoe nonton TikTok. Kamoe nonton. Nyan hana si ban jaga teungeut di ibadat. Memang lôn peugah ju lam TikTok. Ai biasa inoe hana mantong gadih rohon jak meunoe. Nyoe ka lheueh isat. Nyoe baru deuh. Hana peue. Nyan buklam mantong kon lôn cerita lôn peugah. 1,3 penonton mata ingin keunan mandum. Ikalon. Nyan peue nyang lôn peugah sinan? Hebat-hebat dah. Peureute ahli TikTok tu. Nyang nonton inan, sekali nonton. Ndri kan? Ndri. Pane awak? Awak sungai. Nya kan? Ha. Ikhalis. Si Mansur. Ya. Bang Akmal. Ureueng ayu-ayu ya. Tolong. Teungku Setia Lima. Ha? Ya, ureueng ayu-ayu. Tapi di ureueng nyan mandum lheueh ibadat. Bèk pike ureueng nyang menjaga hana peue-peue geutanyoe, hana. Lheueh ibadat, lheueh taat kepada Allah, lheueh seumayang tahajud. Udah geubuka dia. Cuma sekedar pertemuan. Kadang-kadang mereka hana meureumpok ureueng tiga. Nyang lagèe nyan lagi. Ya. Maka oleh karenanya, aneuk tuah. Kru seumangat, alhamdulillah. Gata-gata nyoe aneuk tuah. Meunyoe beutôi-beutôi taibadat kepada Allah, maka ata peuet peukara nyan bèk gadôh. Tobat, ibadat, beuna harkat nyang seukeudar, óh lheueh nyan bihat tuboh, istirahat. Harkat mita raseuki jeuet, tapi mita raseuki nyang haleue nyoe. Nyoe, nyoe. Jalan kebaikan kepada dunia dan akhirat. Ka. Hadis. Hadis meunoe nyang menyangkut paut deungon putra keujadian di era zaman nyoe. Bék tapike tanyoe inoe ka salah kaedah. Teungku lawét-lawét nyoe ka mulai berpolitik. Hana. Pada hakikat jih, politik nyan beutôi, sama lagée tamat HP bunoe, beutôi. Tapi ureuëng peumaén jih meunyoe salah, salah bu ujong. Hai, maén HP, meunyoe tanonton filem du na göt. Nyoe, bai hana bloe HP nonton filem du. Tak sakét até tu. Kok lôn peugah apa? Ilôn teupaksa lôn kheun lagée nyoe. Pakon? Keubai kalau ureuëng rayeuk. Ureuëng rayeuk na nonton filem du, apalagi di tanyoe. Bék meunan lagi, bék kalon-kalon bak gob. Han, al-imanu fi sudurikum. Iman nyan dalam até tanyoe, bak diri geutanyoe, geuculok lé Allah Subhanahu wa Taala nur keimanan. Nyan deungon syarat taraih keimanan nyan lewat jalan berusaha. Kiban jalan tausaha, beuet na, ék beuet na, ibadat na, taat kepada Allah Taala na, gaséh sayang kepada Nabi na, baru na kuat iman. Kuat iman gara-gara kuat taat. Nyang mana? Mamiet seumayang dak? Ya tuboh mantong lam aso. Seumayang luhô cuma bak kalang. Seumayang asa, bak ujong sadeuk maghrib dak beujeuet keu dari Isya. Bayang dak malam. Ya. Hei. Seumayang tuboh mantong lam aso. Seumayang luhô cuma bak kalang. Nyang mana? Seumayang maghrib bak ujong TikTok. Seumayang maghrib bak ujong TikTok. Maghrib tathok keudeh lé Isya. Nyan na seumayang. Nyan na bagi. Maka lôn peuingat bak gata, lôn tuan eu hai. Na peureulée bahagia donya dan akhirat? Seumayang bèk tinggai. Seumayang bèk tinggai. As-salatu imaduddin. Sembahyang itu tiang agama. Faman aqamaha faqad hadamaddin. Soe mantong nyang peudong agama? Soe mantong nyang peudong agama? Soe mantong nyang peudong seumayang, tanda geupeudong agama. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Soe mantong ureuëng nyang tinggai sembahyang, nyan berarti ureuëng nyan ka geupeuruntoh agama. Beutôi hebat that droeneuh. Dumpeue na. Seudeukah u Palestina droeneuh paleng le. Tiep minggu 1 juta neukirém. Nyang mana? Puasa na, dumpeue na. Tapi seumayang gata. Nyan bagi. Hai, udah bagi. Hana tiang. Watée hana tiang, hana pat tidong amalan nyang laén. Untuk tapeudong amalan nyang laén beuna tiang. Toh tiang agama sembahyang. Na phala zakeuet, na phala haji, na phala umrah. Meunyoe seumayang hana sah, meunyoe seumayang hana tapeugah, sama dengan ujong jih mandum sirna. Maka tapeugah ngon, "Hai bangon, jak taseumbahyang, hai, jak taseumbahyang." Tapeugah ngon. Jak taseumbahyang, hai, jak taseumbahyang. Tapujoe Tuhan Allahu Ta'ala. Jak taseumbahyang, jak taseumbahyang. Tapujoe Tuhan Allahu Ta'ala. Seumbahyang suboh dek dua rakaat, nyan keuh alamat nyan amphon dosa. Dan peugah awak inong dan peugah seumayang. Droeneuh teupeue na cinta ngon duma, peue ta. Saboh-saboh sikan kubah, walaupun kon kawén ngon nyan treuk. Na jak seumayang? Hanya laén nyoe, watée telepon lé ureuëng agam, na droeneuh peugah seumayang? Watée telepon, tut, tut. Halo. Halo. Peue haba, Dik? Haba göt, Bang. Kiban keuadaan, Dik? Baik, baik. Baik, baik, Bang. Na kajak bak meuleuet meunoe, Dik? Na, Bang. Peue pajoh, Dik? Boh iték, Bang. Meudeh kai tanyong biar tu. Na kateumayang, Dik? Hana, Bang, kubalek-balek lagée na. Beujeulaih-jeulaih. Peugah beubeutôi. Tanyoe ureuëng inong meunyoe taneuk tes ureuëng agam nyang Handphone tak pernah kenal, masuk dia sendiri. Nah, nomor itu mah. Ban tadeungoe suara. Dek, peue haba? Haba gak bang, pat di gampông? Di Jeunieb. Peubuet na? Ya kerja. Bang keadaan dek? Alhamdulillah sehat-sehat bang. Mana binyoe kiban? Binyoe biasa. Peue na peureulèe neupeugah bang, lôn na buet. Jeuet keu meunan? Jeuet. Na buet. Hana dek, nyoe galak-galak. Lôn neupeugah haba biôh ngon droe keuh. Galak-galak neupolo droe sit. Galak-galak dek tiga. Jeuet bang. Neujaweueb lhèe boh peurtanyaan. Rukon syahadat peue teuma bang? Syahadat tauhid peue teuma, syahadat rasul peue teuma. Nyan gohlom tanyong awai peulon, aneuk lét kui tak bahaya tinoe ya. Meunyoe geutanyoe taneuk tueng tanda keujudo geutanyoe di masa akan datang, berbanyak-banyaklah ngetesnya dengan pelajaran ilmu agama. Muphom kan? Watèe telepon, tes yue agama. Kon seumayang mandum, Bang? Kon seumayang lhèe blah. Jikheun sigoe, nyang bèk kayue kheun, bukon jih lhèe blah. Peurunoe lé. Meunyoe jeuet singoh tanyong lom. Nyan, barô jeuet. Bèk peugah ata hana peureulèe lam telepon. Uroe nyoe ka deuh peunampilan maksiet donya, lôn pike. Meunyoe beureugon telepon nyan hana meuri. Uroe nyoe ka tamong bak TikTok. Ka dua peue abak dek, abak gat, iman dek, na jak beuteulin rot jak, mampu na daprak. Inoe jih, ba daprak. Inoe beuteulin, beuteulin yue na. Entu lam paya deh tamong kan, kau kampat laju ah. Nyoe bahaya. Maka oleh karena demikian, hai aneuk meutuah, eratkan dirimu kepada Allah. Basmikan dirimu daripada perbuatan maksiat. Hindarkan maksiat. Oh, ka galak raya, hana agam. Ka galak kadang dia tamai teungku, nyoe tamai tambah keu meukawen. Nyoe teungku tamai mana jeuet meukawen laju, lôn hai kupike lé. Peugah mak, peugah bak ayah. Tatanyong treuk, "Ayah, tem bi jeulamé keu lôn." "Keupeue?" "Mita dara barô." "Padum manyam?" "20." "Mita keudroe lôn." "20 manyam." "Mam, nyoe 10." "10 pintu biôh." Peurtanyaan jih meunyoe seucara huköm agama. Neujaweueb maséng-maséng. Haya, na wajéb geubri jeulamé lé yah geutanyoe? Hana wajéb. Ai, oh. Ureueng agam, aneuk miet agam, ineuk meukawen. Ineuk meukawen ngon geutanyoe, na wajéb geubri jeulamé lé yah jih? Hana. Makanya jeulamé bak geutanyoe bèk mai-mai that, sabab kon ata yah ibi. Kon ata yah jih, jibi. Tatanda ureueng inong nyang, ureueng agam nyang seutia keupada geutanyoe, aneuk meutuah, hana peureunah itelepon teungoh malam, nyan tanda seutia bèk ngon droe. Nampak kan? Oi, hana itelepon teungoh malam. Hana ipolo tanyoe teungoh malam. Nampak kan? Kiban cit? Paléng na itelepon geutanyoe. Meunyoe memang jih tanda gaséh sayang geutanyoe, telepon tiep uroe siat. Kai kira nyoe hana buet teuh. Nyan jeuet. Tapi tatanyong huköm agama lé phon. Tameuhiem-hiem, bèk hiem, hiem bahasa Aceh nyang meujawa, hiem hok mai hiem duikong. Nyoe hiem nyang beutôi. Iban cara tahiem beutôi. Waduh, peue basa? Soe hana deungoe keubeue Pak Birah Putra. Meunan beutôi. Waduh, peue basa? Nyang hana deungoe keubeue Pak Birah Putra. Nyang barô nyoe teuh, hai, teuh beuruduk, barô jeuet nyan dan acara. Toh, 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 basa. Teuh, nyan barô cara. Ka. Hadis Nabi meunoe, "Sayati zamanun ala ummati," akan troh singoh bak saboh masa di ateueh umat lôn, iplueng manusia daripada ulama wal fuqaha, yabtaliyahumullah salasa baliyatin, geulhom bala lé Allah Subhanahu wa Taala lhèe boh bala. Nyang peurtama, kuhten fil balad, ureueng hana galak lé geupike keupada akhlak nyang seubeuna-beunarnya. Meunyoe ka kuhten fil balad, nyan khueng lam nanggroe. Khueng dua mana? Na krisis agama, na krisis akhlak, dan pula na krisis harta. Meunyoe iman hana lé, iman ka reuléh, akhlak tan, budi peugati hana, sama dengan ujong jih geutanyoe diambang keuhancuran dalam kehidupan. Nah, haya. Na tayakini na iman lam até. Nah, meunyoe tanda na iman, hai, meunyoe geutanyoe tanda na iman, na tameucewek malam. Hana. Meunyoe ureueng mè-mè inong teungoh-teungoh malam nyan na iman nyan? Hana. Geutanyoe tukang jak pih hana iman. Di ureueng agam tukang mè pih hana iman. Sabe-sabe tan iman dua. Nyoe hati-hati that. Bèk sampai galak ureueng telepon di tanyoe bagah-bagah tajak. Anjai telepon ka awai dia teuntang meureumpok lé lakoe. Nyan lakoe atau muda-muda nyan. Tampak kan? Meunyoe ureueng nyang bertanggung jaweueb tanyoe, tanyoe ka rayeuk. Tanyoe nyang na, nyang beutôi-beutôi geujaga lé ureueng nyang berwibawa, geujaga lé ureueng nyang beragama. Sikureueng-kureueng that, umu geutanyoe ngon umu calon teungku tuha keunan 5 thôn. Udah, nyoe teulayeue dua seulayar. Padum umu? Barô umu 13. Ngon thôn meukawen, 13 umu. Nyang gohlom meukawen, awai klik nan. Nyoe maka lôn peugah ilôn, patéh amanah Nabi, patéh amanah Rasul. Meunyoe hana iman, hana akhlak, nyoe ujong jih binasa. Yang kedua, yang pertama, quwwatan fil balad. Yang keulhèe, neupeugah lé Rasulullah, akan troh singoh bak akhé zaman, diplueng manusia daripada ulama dan fuqaha, geulhom bala lhèe peukara. Yang pertama, quwwatan fil balad. Yang keulhèe, yusallituna sultanan zalima. Roh tapiléh pimpinan nyang zalim. Cuba hati-hati that. Nyoe dua reuteuek ka mulai pemilihan. Piléh ureueng nyang kuat iman. Piléh ureueng nyang bertakwa. Hai, ya. Nyang muda-muda nyoe lé, na teupeue hai kata nyoe. Nyang muda-muda bèk tertipu ngon péng nyoe beuh. Hai, bèk tertipu ngon péng nyan. Meuseu huköm jak piléh tamong bak TPS nyan wajéb nyang dua. Wajéb jak bak TPS. Huköm memilih wajéb. Teuma geuyue piléh dah nyang göt. Lam kalangan nyang göt nyan sa, dua, lhèe. Toh nyang ureueng taat. Toh ureueng nyang berwibawa. Toh ureueng nyang akhlakul karimah. Toh ureueng nyang peunoh adab sopan santun nyang mulia. Sa, dua, lhèe. Boh sa, boh nomor dua, boh nomor lhèe. Lam kalangan nyan na nyang göt, nyang keu ureueng nyang jipiléh. Hai Teungku, man lhèe ka hana göt bagi. Abraham geuduek seupôt padub. Nyang kalon. Beuet nyang pertama. Nyang pertama mie. Nyang keudua uleue. Nyang keulhèe bui. Nyang meunan? Mie, uleue, bui. Thai lé piléh. Kata, peue lé piléh? Mie. Pakon mie? Sikureueng-kureueng that di mie. Ka tajam kadang bai congkot idéh palak tu. Tingkat beunajis hana. Teuma nyang na jeuet keu mudarat geutanyoe bacut pajan. Watèe ka le that bulèe jih ipeudurôk. Watèe toh nyoe beurangkapat. Nyan insya Allah tapeubah bacut-bacut. Uleue nyang cukôp bahaya. Nyan teumé soh dan haleue-haleue. Óh lheueh nyan peue nyang na iuet di uleue nyan. Leubeh-leubeh uleue lhan. Nyan péng korupsi, péng peumeurintah, péng desaan, péng nan lhan laju. Uleue lhan. Nyan bahaya. Nyan baki Teungku. Berarti nyan bèk piléh. Nyoe seumeuntara na nyan deuh. Nyang paleng bahaya lom, bui ngon asèe, sabab barang beunajis. Ya, teuma Teungku na di mama tiga gong tadroh pancuri. Tiga sagai ba droh pancuri. Bak laén peuteuneueng ui mai jih. Ya lagi. Nyoe keu nyoe. Maka di antara sekalian-sekalian cari yang terbaik. Ya lagi. Ka. Nyang keulhèe, geupeugah lé Rasulullah, singoh akan troh bak akhé masa, meunyoe umat manusia nyoe ka diplueng daripada ulama, bala nyang keulhèe, nyang paleng nyoe teuh, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Teubiet dari rhueng donya hana iman. Pakon hana iman? Dan rantai abeuet hana lé. Amanah-amanah gurèe hana tadeungoe lé. Peue nyang geupeugah lé ulama hana tadeungoe lé. Peue nyang geupeugah lé teungku-teungku hana tadeungoe lé. Nyoe akibat jih. Nyan menjadi paleng bahaya dalam udép nyoe aneuk tuha. Maka oleh karena demikian, silakan beubeutôi-beutôi tobat nasuha. Nyoe kali nyoe hai dong tuha. Nyoe ni, le partai-partai dungka. Tapi partai nyang paleng hebat lawét-lawét nyoe, Na kheueh partai nyang geubina lé seluruh alim ulama. Peue nyang partai keudeh? Toh nyang alim ulama nyang göt lam kawan nyan? Toh calon-calon dewan nyang göt lam kawan nyan? Nyang keu ureuëng nyan tapiléh. Toh ureuëng-ureuëng nyang cocok untuk bina nanggroe geutanyoe. Barokon meuploh thon ka lheueh geumat lé ureuëng seukeudar jak sikula mantong beuet hana, ka lheueh. Oh, barokon ka lheueh geumat lé ureuëng geutanyoe nyang luar biasa. Kadang ka sép jak bagi ureuëng nyan, uroe nyoe balek keumbali untuk tapeugöt jalan nyang leubeh göt daripada ata nyang ka na. Nyang lagée nyan, oh, meuseudeh ureuëng nyoe pih teungoh gubernur, kadang singoh na cupa, pasti na cupa. Watée cupa nyan teutap menjadi talakée meuáh di ateueh keusalahan dan dosa. Sebab hana mungken manusia nyoe beumulus sepertinya. Hana mungken manusia nyoe beusempurna that-that, hana mungken. Ma sumiyal insan illa binisyanih. Ma sumiyal insan illa binuqsanin. Hana geupeuna manusia meunyoe hana tuwoe, dan hana geupeuna manusia meunyoe hana serba kekurangan. Pasti na kureueng. Ya lagée nyan. Ya. Hai. Beugöt akhlak. Maka buet nyang paleng peunteng nyang geuyue peubuet bak geutanyoe adalah buet taat, buet ibadat. Nyang hana geubi bak geutanyoe peue? Hai. Peue buet nyang geubi bak geutanyoe? Hah? Maksiat ka nyoe, nyoe ka pasti. Tapi nyang membawa kepada maksiat peue? Leumoi sa. Raya Ampeuen. Raya Ampeuen. Nyang keudua, raya éh. Raya éh. Nyang keulhèe, raya haba. Raya haba. Ya. Meunyoe haba ka meupalét, nyan sulét itimoh nyata. Nyang lagèe nyan, meunyoe le taloe jeuet adam palét-palét, tapi meunyoe sulét tanyoe bahaya. Peuleueh lôn wahé rakan droe, bèk tatiek duroe bak jalan raya, han keunong bak tajak, keunong bak tawoe, peunyakét tabloe, utang tapeuna. Peuleueh lôn wahé adék droe, beutangieng duroe tanyoe binasa. Meunyoe ka putôh ka deungon lakoe, ka payah tawoe keudeh bak po ma. Nyang keujeuet ingat-ingat, jak ubé lat tapak, duek ubé lat punggong, beurang ho tajak bèk tapaék gampông, tangi bak laku tuboh, tapajoh bak laku atra, tajak bak laku lingang, tameutingang bak laku ija. Ka nyan meunan, beutateupeue droe teuh aneuk ureueng gasien. Beutateupeue droe teuh aneuk ureueng gasien. Dan bak tugoe geutanyoe aneuk ureueng kaya bèk rasa sombong. Bèk ujôb, bèk teumeu'ah, bèk bungah, bèk teukabô. Pakon lam rumoh sikula, lam yak beuet, geupakèk bajèe nyang lagèe nyoe, sama mandum putéh, sama mandum. Bajèe seragam sekolah. Peue tujuan? Nyak bèk beda antara aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien. Nyoe keuh nyoe udép lam donya. Nyang lagèe nyan jih. Gampang kan? Ai, leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong nyang tuha. Tanyoe meunyoe ka bungöng, ka meukar, bahaya that. Dum kumbang troh, dum ureueng telepon, dum ureueng jak u rumoh teuh. Dum telepon ngon ma dilèe. Dan na tujuan ni, meukeureuléng gang ka beuet, meukeureuléng kuek baya. Meunyoe kon na nintah inan lam beuet, meutai kuek meuraba-raba. Ya. Maka beuhati-hati that nyang tuha. Oh, ka jodoh geubri lé Allah. Tamita lagèe geutuléh lé Nabi. Hai. Sejarah Nabi geutanyoe watèe neumeukawen deungon Khadijah. Na awai didahului oleh percintaan. Nah, hana. I Nabi geutanyoe hana gam cewek. Cuma sekedar geukheun lé Atikah. Dan na linto Khadijah saboh. Nyan pak cék jih. Bak watèe nyan, meurumpoklah ngon Abu Thalib. Kheun lé Abu Thalib, "Oh, bak aneuk na, aneuk keumuen lôn. Aneuk keumuen lôn memang hana sapeue na, tapi aneuk keumuen lôn inoe neubi keureuja ilèe. Sabab aneuk keumuen lôn ka rayeuk." Nyang keu nyan Nabi geutanyoe tinggai saja paman neuh Abu Thalib, ayah Saidina Ali. Bak siuroe neukheun, "Hai nyak, nyoe sang pak cék paman nyoe hana lé péng neueu. Kadang hai tabi makanan lé kepada gata untuk satanggong hana, gata pih ka rayeuk, "Hai Muhammad, nyoe uroe nyoe, hai Muhammad, gata tak keureuja mantong." Peue kheun lé Nabi? Jeuet cit, meunyoe memang Allah Taala berkehendak lôn untuk lôn bekerja. Bak watée nyan geujaklah Abu Thalib jak lakée keureuja bak soe? Bak soe? Khadijah binti Khuwailid. Wahai Khadijah, saudagar nyang kaya raya, harta droeneuh meulimpah ruah sinoe di dunia, harta droeneuh meulimpah ruah sinoe di Makkah, 2/3 harta droeneuh sinoe di Makkah, nyang laén mandum ata gob. Nyoe neupeuidhin aneuëk lôn saboh, meunyoe jeuet neupakai aneuëk keumuen lôn untuk bekerja sajan droeneuh. Peue geutanyong lé Khadijah phon? Hai, peue geutanyong lé Khadijah phon? Na geutanyong ganteng lé phon? Hana. Peue geutanyong? Adakah dia Muhammad itu kejujuran? Peue geutanyong phon? Adakah Muhammad itu kejujuran? Geuseuôt lé Abu Thalib, ayah Saidina Ali, "Aneuëk keumuen lôn hana lôn pujoe. Boh jok boh beulangan, watée troh neuboh na. Dan aneuëk lôn pih kon boh jok boh trueng, watée troh payah plueng." Ya, meunyoe memang aneuëk lôn nyoe jeuet neupakai, nyan neungieng watée jak keu lôn. Bak watée nyan nyang keureuja sajan Khadijah nyang peurtama, Abu Bakar, nyang keudua, Maisarah. Hai, Maisarah nyan inong bagam. Meunyoe idinoe ciri beuh. Inong. Khadijah nyan hebat that. Maisarah geupakai. Karena Maisarah jujur. Bak siuroe geuhôi lé Khadijah Maisarah. "Maisarah, nyoe na ureuëng barô sidroe." "Peue nama ureuëng barô nyan? Keureuja bak keudè?" "Soe nan?" "Muhammad." "Peue aneuëk Muhammad nyan?" "Aneuëk Abdullah." "Oh, bansa pane?" "Bansa Hasyim. Cucoe Hasyim, bansa Quraisy." "Oh, Quraisy gét-gét. Bansa Hasyim gét-gét. Meunyoe lôn jeuet keu ngon, pat mangat nyan, singoh barô trok." Bak watée nyan Abu Bakar menjadi teman Rasulullah. Maisarah geupeuidhin untuk jak meukat ngon Nabi geutanyoe. Meukatlah Nabi geutanyoe beserta teman-temannya. Nyan kheueh Nabi geutanyoe sira geujak, rasa weueh até geuh. Pakon weueh até? Karena ingin hidup lebih membawa kepada kemenangan di dalam penghidupan. Jampang-jampang pajan mantong neuneuk meukawen. Mungkin kana na beurangkapeue. Sira neujak Nabi neuklik rot ie mata walaupun barang ka lheueh mé. Sira-sira mé Nabi geuék saboh unta sidroe geuh, barang ilikot saboh geureba geumé. Sira geujak geukheun lé Nabi lam até neuh. Peue neukheun lam até Nabi? "Seandai jih lôn na ayah, hana mungken lôn lagée nyoe keujadian. Seandai jih lôn na bapak, hana mungken lôn lagée nyoe keujadian." Nyan bak watée nyan Nabi baru umu 20 thon. Nyang jeuet 5 thon masa bekerja dalam saboh riwayat bersama Khadijah, oleh nyan baru lheueh geuturi, siapa yang sebenarnya Muhammad? Benarkah itu orang jujur? Akhirnya geuteupeue keudroe lé Khadijah lewat cerita Maisarah bunoe. Rupa-rupa jih beutôi Muhammad adalah orang yang sangat jujur di atas sekalian perbuatannya. Nyan keunan geumeukat Nabi. Geutanyoe mudah nyoe, tadeungoe meukawen, tapeugah bayah lom ya. Kita damé lé dua mayam tu. Kebut, damé tenang. Bak arah barô. Lena ideh keumala. Empat. Nyan. Geutanyoe mudah na ayah teuma. Nabi hana ayah. Geukeureuja sibatang kara, geubeurangkat jak meuniaga. Watée geuwoe, tieb-tieb berpulangan Rasulullah daripada perniagaan, ribuhun katsirah, laba yang cukup banyak. Bak watée pertama sekali pemberangkatan Nabi u nanggroe Syam, nyang geumeukat nyan nanggroe Syam, ubena barang mandum lagot. Ya lagée buleuen ukeue, 3 buleuen sigoe, neujak meukat u Madinah. Ya lagée perjalanan antara Makkah Madinah 21 uroe sagai bak watée nyan. Ya lagée jak ngon unta. Watée geuwoe sabe laba, watée geuwoe le laba. Watée phon watée sira geujak, geupiôh bak saboh teumpat, bak saboh wilayah nyang dikuasai oleh raheb, le that peureté peundeta-peundeta deungon watée nyan. Tapi na sidroe peundeta nyang paleng carông, nyang namanya Bahira. Watée kalon lé Bahira, "Hai! Eh, keulompok ureuëng Makkah, ka troh jak meuniaga bak tanyoe, ci kalon pakon beda ngon beureukat." Beureukat? Perbedaan jih watée geupandang di ateueh gerombolan dan rombongan di dalam berdagang, hana bahaya sapeue. Nyoe uroe nyoe laén that lagoe. Peue teuma? Watée lôn kalon hai, oh ma jih pat awan jiseutôt ureuëng rombongan nyan. Peue teuma nyan? Bahira geuteupeue bahwa dalam kalangan gerombongan nyan ada ureuëng nyang teuleubeh. Geuhôi lah lé Bahira, "Wahai pasukan-pasukan, wahai para saudagar-saudagar yang berdagang dari kota Makkah, masuklah ke rumah kami sekalian." Ka geuundang lé Bahira. Watée geukalon lé Bahira, na meulaén bacut, kheun lam kawan nyan, teumasok watée nyan Maisarah kheun. Nyan lagée nyan. "Muhammad, droeneuh jaga barang deh. Bak droeneuh ureuëng barô." Gét, beutôi lé Nabi. Lôn siap walaupun untuk neupacang dia jaga barang. Nabi neudong ini. "Bahira, masuk ke dalam. Wahai tamu-tamu agung sekalian, masuk ke dalam." Man ureuëng Arab nyang meukhanduri, nyang meukhanduri hana treb, kon lagée tanyoe. Payah tiek kameng lé meugalak-galak, cang-cang, lawan lat. Abéh gabuk ureuëng meutikhan gampông. Nyoe meunyoe ureuëng Arab lheueh pluek lagée mantong, teuk laju pangak, wéng nyoe, wah, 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 pajoh icah keu teupông. Nyan deuh. Bak watée nyan geukheun lé Bahira, "Ai, soe na tinggai meutai pai dua mantong?" Pakon sabab geupandang awan, awan mantong idong ini. Na ureuëng barô sidroe, ada ureuëng barô nyan hanjeuet pajoh khauri lé awak droeneuh, hana troh ureuëng barô nyan ilée. Keuneuk leubu geukheun. Nyan lam kawan lé ureuëng barô nyan cok mé keunoe. Geujak Bahira keudroe. Kheun lé ureuëng laén, "Alah, ureuëng barô na peue bah inan deh." Padahai Muhammad. Bak watée nyan geupeursilakan untuk tamong dalam. Geukalon lé Bahira. "Siapa nama?" "Muhammad." "Siapa nama ayahnya?" "Abdullah." "Masih ada ayah?" "Tiada lagi, telah berpulang ke rahmatullah." "Masuklah Muhammad." Mata geuh ateueh Muhammad siblah, siblah teuk dewa teuk ngieng. Pakon? Sabab geungieng peue beutôi tanda Muhammad. Sebab na tanda-tanda, salah satu daripada tanda lahirnya Nabi akhir zaman, semuanya lat batat kayèe batèe sujud bertahmid, bertahlil. Dan awan mata uroe lat batat kayèe batèe itakzim kepada Nabi. Karena diingat, seandainya hana Nabi, sapeue dah? Nyang keu nyan maka itakzim. Kalon lé Bahira, oh ma. Oh, lé jak aneuk manyak nyoe, aneuk miet muda nyoe, nyoe mandum ijak keunoe awan. Blub geutamong Nabi u dalam, dalam rumoh Bahira. Rumoh ureuëng Arab jih. Bak binéh-binéh glé. Nyan tan jak u Taif. Nyan jak u Taif, alhamdulillah jroh that. Nyan keuneuk. Nyan keuh. Leupah Nabi tamong dalam geukalon awan mantong idong watèe. Geukheun lam kawan nyan, "Nyoe soe na, soe na lam kawan nyoe?" "Nyoe Muhammad." "Pat gampông?" "Ka mupat." Berarti Muhammad adalah orang hebat. Nyan keuh lheueh meukat dalam keadaan berlaba. Watèe neuwoe Nabi geutanyoe pulang, nyoe kiban cara untuk tabi thèe bahwa bak Khadijah na laba ngon hana laba. Kheun lam kawan nyan, "Kirém Muhammad ilèe leubeh awai." Pakon? Sabab mita kirém Muhammad leubeh awai, insya Allah Muhammad sempurna geuh nyan. Nyan lagèe nyan ka. Bak watèe nyan laju, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kru seumayang geubi lé Allah. Bagah that geuwoe, geulipat bumoe lé malaikat. Geuyue bantu bak Jibril untuk geuyue lipat bumoe. Nyan keuh hanjan taeu bak watèe nyan, ngon izin Allah ka troh laju Nabi geutanyoe bak Khadijah. Barang geujok, laba ka dum, geubi kabar geumbira bahwa ureueng meukat kali nyoe 10 pangkai, 200 laba. Nyan beda ngon tanyoe meukat. Nyang penting putra pernah neupeugah, akhlak muli, akhlak muli, peureulèe udép beuteunang. Yang pertama, akhlak. Yang kedua, kejujuran. Yang keulhèe, keikhlasan. Yang keempat, peubuet beu lillahi ta'ala, karena Allah. Mungkin nyoe mantong. Alhamdulillah, seudeukah pileuk dak meurumpok. Baroesa watèe 2 juta. Terus seumangat, terima kasih mandum nyang ka lheueh neujok keu Palestina. Alhamdulillah. Moga-moga geubri lé Allah Subhanahu wa Taala limpahan rahmat dan karunia Allah kepada droeneuh banmandum nyang ka lheueh neupeusapat dana sehingga leubeh daripada kadar 2 juta. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh mantong beujeuet keu ubat, beujeuet peunawa, andai kata malam beujeuet keu ija limbot, andai kata seupôt beujeuet keu suwa, andai kata ujeuen beujeuet keu payong, teumpat tameulindong sama-sama dalam uroe kha, uroe pagi, uroe kiamat donya. Leueng jaroe nyang tawoe tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati wa ba'dal mamat, innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma ij'al ma'hadana ma'hadan amina, warzuq ahlaha ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina wa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Nyoe ka troh watèe untuk tapajoh khanuri, tatamong lagi bak teumpat nyang ka lheueh geuseudia. Kadang na kureueng nibak ulôn tuan, peumeu'ah rijang wahai syedara. Pat ranub hana mirah, pat peuneurah hana bajau, pat tutoe hana salah, hana bak awai teuntèe na bak dudoe. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.